books of the Bible. Ko e hā koā, ʻe Tina? Naʻá ku sio fā ko e seven events of the Bible when I look in the English. Ka ko e hanga pē ʻe ia ʻai fakatonga, ko e seven talanoa. ʻA, ko ia. Seven talanoa. ʻAi pē ko e foʻi meʻa fakatonga, he ʻoku ʻikai ke fakamaʻu mei he tohi. Ko e foʻi meʻa ko eni ko tautolu pē ʻoku akoʻi ia ʻe tau ʻapiako, mo au pē ʻoku hanga fokotuʻu e foʻi meʻa ʻe fitu ko eni. ʻAi pē ko e fituʻi talanoa. Pe ko e taimi ʻoku ou tohi fakapālangi, I just write seven talanoa of the Bible. Ē? Ko e ʻuhi ke mahino pē kia nautolu ko e foʻi meʻa fakatonga pē eni ʻa tautolu e talanoa. Manatuʻi ko e talanoa ē ko e meʻa kia tautolu Tonga, ē? Ko tautolu tau manako ke fai foʻi talanoa. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ikuʻanga. ʻUhinga, ʻalu pē ki he ngaahi talanoa fakaoli ʻoku tau fanongo ai, ʻoku ʻi ai maʻu pē hono ikuʻanga e ngaahi foʻi talanoa, ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi talanoa ʻe fitu ko ē Tohi Tapu ʻoku ou fokotuʻu, ko e ʻuluaki ko e fakatupu. Ko Sēnesi vahe ʻuluaki ia mo e vahe 2. Sai, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ia ʻe niʻihi ʻo pehē tokua ko e ongo foʻi talanoa kehekehe ʻe ua. ʻA Sēnesi vahe ʻuluaki mo Sēnesi vahe 2. Taimi ko ē naʻa ku hū ai ʻi Siaʻatoutai, naʻa nau nofo ai pē ko e ongo foʻi talanoa kehekehe, pea ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi meʻa koeʻuhi ko e talanoa ʻuluaki ia, talanoa pē ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu e tangata, talanoa hono ua ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo mai e efu e kelekele ʻo ngaohi mei ai e tangata. ʻUhinga pē he vahe 2, ē? Ka ko hono moʻoni ko e foʻi talanoa pē taha. ʻIo. Foʻi talanoa ʻoku pehē ni. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻuluaki leleʻi foʻi talanoa ko hono ngataʻanga, ʻi he vahe ʻuluaki. ʻA ia ko e ngataʻanga ko e ʻaho hono fitu, ko e mālōlōʻanga ia, ē? Kapau te mou fakakaukau ki ai. Ko e ngataʻanga ia ʻo e taimi. Ko e mālōlōʻanga fakasāpate naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua. Manatuʻi talamai ʻe Hepelū vahe 4 ia ʻoku ʻikai ko e ʻaho hono fitu ia. Ko e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho ia naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua e mālōlōʻanga fakasāpate ko eni. ʻA eni ʻoku kei tuʻu pē ia, kei hū ki ai ʻa kinautolu, tui ki he kosipeli. ʻUhinga, ē? Sai. ʻA ia, ko e foʻi talanoa ʻuluaki ia ʻi he Sēnesi vahe ʻuluaki. Ko e foʻi talanoa hono ua leva he Sēnesi vahe 2, ʻa ia ko e ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mei he efu e kelekele, ngaohi e meʻa kotoa pē, ʻosi pea toki ngaohi e fefine, koeʻuhi ko e tangata. Ko hono, ʻoku hangē ia hano toe fakaikiiki ange. Foʻi talanoa ʻuluaki. ʻOku ʻuhi, ē? Foʻi talanoa ʻuluaki foki naʻe pehē mai pē ia tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi. Ē? Pea ne fakatupu e tangata mo e fefine ʻi hono ʻīmisi. Ko e foʻi statement ia. Ko e vahe 2 leva ʻoku ne hanga leva ʻo fakaikiiki mai ko e anga eni hono ngaohi e tangata mo e fefine. Naʻe fuofua ngaohi e tangata mei he efu. Ē, hoko ki ai, pea ʻange ki ai e folofola. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku fai ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni, ʻa eni fakahinohino kitautolu ki ai ʻe Paula. Ko e fokotuʻu ia mei he fakatupu. Hangē ko e pau ke fai pē malanga ʻe he mātuʻa tangata. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, ko hono ʻuhinga naʻe fuofua fakatupu ʻa ʻĀtama. Kae toki kimui ʻa ʻIvi. ʻA ia naʻe ʻikai ke pehē ke hoko noa pē naʻe fakatupu ʻo pea toki ngaohi, ka naʻe ʻuhinga hono ʻuluaki fakatupu ʻa ʻĀtama pea manatuʻi naʻe ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ko ʻĀtama leva ia, te ne akoʻi ʻa ʻIvi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ē? Naʻe ʻuhinga pehē. ʻA ia naʻe tonu ke haʻu ko ē ʻa Sētane ko ē kia ʻIvi, ʻo ʻeke ange ki ai pe ko e moʻoni pea pehē ange ʻa ʻIvi ki ai. ʻEke kia ʻĀtama, ko ʻĀtama naʻe ʻange ki ai e meʻa. Ko e palopalema foki ko e tuʻu ʻa ʻIvi ʻo alea, ē? ʻIo. Ko ʻene tuʻu ʻo alea mo Sētane, ko e meʻa naʻa nau tatau, naʻa nau tō. Tonu ke ne pehē ange ia, ko e faiako ē. Ko e faiako folofola ʻa ʻĀtama. ʻAlu ki ai ʻo ʻeke ki ai ke ne tala atu, ko ʻene ʻange ki ai e folofola. ʻUhinga, ē? ʻE fai e foʻi meʻa ko ia. ʻA ia ka ko e ʻuhinga, ko e talanoa hono ua ia, fakaikiiki ai ʻa e founga ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua hono fakatupu e tangata mo e fefine ʻi hono ʻīmisi, ē? ʻIkai ngata ai ka mou manatuʻi ko e ʻuhinga pē ʻo e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Talamai ʻe Paula ko e meʻa tatau pē. Naʻe ngaohi e tangata, ko e langilangi ia ʻo e ʻOtua. Pea ngaohi e fefine, ko e langilangi ia ʻo e tangata. ʻUhinga, pea ko e tangata ko hono ʻulu ʻona Kalaisi. Ko e fefine ko hono ʻulu ʻona e tangata. Ko Kalaisi ko hono ʻulu e ʻOtua. ʻA ia ko e fakamatala pē meʻa, 2 Kolinitō vahe 11, ē? ʻA ia mou sio, ko e fakahokohoko ko e fakatupu e tangata mo e fefine he kamataʻanga. ʻOku ʻuhinga ai e ngaahi meʻa ko eni fekau ʻe Paula ke fai he siasi. Ko e tuku e faiakonaki mo e pule ki he tangata ke fai ʻe he fefine, ē? ʻOku ngofua ki he fefine ke lea fakapalōfisai, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga foki ke ne lea ʻaki ha meʻa fakahā pe ko ha meʻa kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi hono loto, ʻoku ʻatā. Kapau ke ne ʻai ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu, Koeʻuhi he ko e langilangi ia ʻo e tangata. Ko e tangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻufiʻufi ia hono ʻulu, he ko e langilangi ia ʻo e ʻOtua, ʻi hono fakatupu kinaua ʻi he kamataʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga pē, ē? Ka ko e ʻuhinga ko e talanoa, ko e talanoa ʻuluaki e foʻi talanoa ʻe fitu ko eni ʻo e Tohi Tapu. Ko e fakatupu, talanoa ʻuluaki ʻe Sēnesi vahe 1, veesi 1 ki he vahe 2 veesi 4, ē? Pea ʻoku mālie pē ʻoku anga ʻeku fakakaukau ki ai, manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho hono valu ia. ʻAlu pē ʻaho ia ngata he fitu. Fitu. Ē, pea ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho hono valu ia. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu ai, ko e talanoa ko ia, ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ko e kamataʻanga ia ʻo taimi, ko e ngataʻanga ia ʻo taimi, ko e mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua naʻa ne ngaohi maʻa kitautolu, ē? Tai, pea ʻoku lahi mai ngaahi meʻa, he ko e pati ke fakakaukau ki ai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ngaohi e meʻa kotoa pē vahe ʻuluaki Sēnesi ʻo maau ʻosi, pea ne toki hanga leva ʻe ia ʻo ngaohi e tangata. Koeʻuhi ʻoku ne ʻosi tokonaki e meʻa kotoa pē ke tau moʻui ai. Pea ʻosi pē ko hono ngaohi e tangata, pea ko e meʻa hono hoko pē ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ko ʻene mālōlō, hono mālōlō. ʻA ia naʻe hangē naʻe ngaohi pē ʻe he ʻOtua e tangata ke kau fakataha mo e ʻOtua ʻi hono mālōlōʻanga. Mālōlō. Naʻe ngaohi kitautolu ke tau mālōlō fakasāpate mo hotau ʻOtua. Ko e taumuʻa ia ʻetau moʻui, ē? Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia maʻu ai pē au ia ke fokotuʻu e tapu e Sāpate. ʻOku ʻikai ke nau ʻeke e tapu e Sāpate ʻaho ni ka ʻoku ou pehē. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau toutou fakamanatu kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke ngaohi pē kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau moʻui pē, ʻalu pē ʻetau moʻui he ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni mo hono ngaahi fiefia. ʻOku totonu ke ʻi ai e foʻi ʻaho ʻe taha ʻoku tau vaheʻi ia ko hotau ʻaho ia mo e ʻOtua, ke tau mālōlō ai ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teu maʻatautolu. ʻOku ʻikai ko ʻetau moʻui tautolu, ko e tānaki koloa pē ʻi māmani. Ko ʻetau moʻui tautolu ko ē ʻi māmani, ʻomai pē mei he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ke tauhi ʻaki kitautolu, ko e taumuʻa ʻetau moʻui tautolu ki he mālōlōʻanga fakasāpate ko ē ʻoku tau hū ki ai, ko e meʻa heʻetau tui ki he kosipeli, ē? Kae kehe, ko e ngaahi nāunau ia ko e talanoa ʻuluaki ko e fakatupu ē. Talanoa hono ua leva ko e tō ia e tangata ki he angahala. Sai, ko e meʻa mahuʻinga pē fakatokangaʻi eni. Ko e tō, ʻoku ʻikai ko ʻena kai e ʻakau, pe ko e pehē ko ʻena mohe, pe ko e hā, ē? Ko e tō ko ʻena talangataʻa. Naʻe ʻi ai e fuʻu ʻakau moʻoni ia he ngoue. Ko e fuʻu ʻakau ʻe ʻilo ʻene lelei mo e kovi. Ko e fakatalanoa, fakaʻaika mai ka ʻalu ka ako sia toutai ka, ko e fuʻu ʻakau fēfē ko e tanga. Ko e tui ko hono fua naʻe hangē ko e mei. Naʻe foʻi mei ia. Ko e foʻi fua ia ʻakau ʻe lelei mo e kovi. Naʻe matamata lelei. Ko hono ʻuhinga ke mei, fōtunga lelei, ʻo ne fakaʻofoʻofa ai ko e fōtunga e meʻa kiate kitautolu. ʻA ia, ko e tō, ko ʻena talangataʻa ki he fekau naʻe ʻange ʻe he ʻOtua ʻo kau ki he fuʻu ʻakau moʻoni naʻe tuʻu he ngoue. He naʻa na sio ki ai. ʻIo, manatuʻi naʻe ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi e tangata Sēnesi vahe 1, veesi 28, ke fakatupu mo fakatokolahi. ʻA ia ko e fai fānau ko ē ʻa e tangata mo e fefine ko e konga ia e tāpuaki ʻa e ʻOtua naʻe ʻange he kamataʻanga. Naʻe ʻikai ke pehē ko e tō ia e tangata mo e fefine meʻa ko ia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga pē ke fakamahino. Ko e angahala ko ʻetau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tō ia e tangata ki he angahala. Pea ko e meʻa ʻetau tō ki he angahala, ʻoku nofo loto ʻiate kitautolu e taʻetui. ʻOku nofo pē ʻetau moʻui e taʻetui ki he ʻOtua. Pea ko e taimi kotoa, ʻa ia ko e meʻa ʻoku pehē ko ē ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Tīmote vahe 4, ke mou tau e tau lelei ʻo e tui. ʻO mou puke ki he moʻui taʻengata. Ko hono moʻoni ia, ko e foʻi feinga tau pē taha ʻoku tau moʻua ai e kau Kalisitiane ʻaho kotoa pē, ko e tauʻi ʻetau puke tuʻu ʻetau tui kia Kalaisi. Ko e meʻa pē ʻoku feinga mai ʻa Sētane ke toʻo. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ai, ko e ngaahi nāunau tau ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu, e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e fuʻu pā ko e tui, ē, ko e pā ko ē ʻo e tui, ʻoku fakatali ʻaki e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tēvolo. He ko e ngahau vela ʻa e tēvolo ʻoku fana mai pē kiate kitautolu he taimi kotoa pē, ke tau tātālaʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻUhinga pē, ē? Ko ʻene meʻa ʻoku fai, ko e ʻai ke tau tātālaʻa, ke tau taʻetui ki heʻene ngaahi palōmesi. Ē? Pea ko e ʻahiʻahi lahi moʻoni ia ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou kole ʻaho kotoa pē, ʻEiki fakalahi ʻeku tui. Poupou ai ngaahi taimi kotoa pē, ʻoku hū mai e fakataʻetaʻetui kiate au. Hūfia muʻa ʻeku tui ke ʻoua ʻe mate ʻeku tui. Tautautefito ʻo ka aʻusia e houa hono 11 ʻeku moʻui. Manatuʻi ʻi ai hotau houa hono 11, ē? 11th hour. That's before we die. And it's important for us to remain believers. He houa hono 11. Ē? Teuteu ia ke tau hū ki ʻitāniti houa hono 12. Mahuʻinga ke tau tui, ē? Ko hono, pea ko e meʻa ʻoku ou kole ki he ʻOtua, ʻoku ou kole maʻu pē ke ʻai ke kaukaua e tui hangē ko e tui ʻa ʻEpalahame, ʻi he fakalāngilangiʻi e ʻOtua. ʻA ia he ko ʻetau feinga taʻu ia. Naʻe haʻu ʻa Sētane he kamataʻanga ʻo ne toʻo ia meiate kitautolu ʻa e loto tui pīkitai ki he folofola. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga e fekau. Ko e ʻikai te mo kai mei he ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Koeʻuhi he ko e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi naʻe tonu ke fakafalala pē folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻaho naʻa na kai ai, ko ʻena tuʻutuʻuni ʻanaua, heʻikai ke na toe fakaongo naua ki he folofola ʻa e ʻOtua, te na fai pē naua hono fakahinohino kinaua ki he meʻa, ki he lelei mo e kovi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, ʻikai ko ia? Takitaha fai maʻana pē, takitaha loto pē siasi ia ke ne pehē, ko e meʻa ʻoku lelei ki ai, ko e meʻa ʻoku kovi ki ai, pea ne fai pē, ʻikai ke toe fakaongo ki he folofola hotau ʻOtua, ē? ʻA ia ko e tuʻuloa e meʻa ko ē ʻa e ngata ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ola ia ʻo e tō. Tō ʻa e tangata. Ko e talanoa hono ua. Talanoa ʻuluaki ko e fakatupu, talanoa hono ua ko e tō. Ko e tō. Talanoa hono tolu leva ko e talanoa ia ʻo ʻIsileli. ʻIo ko e talanoa ko e tō, ko Sēnesi vahe 3 ia, kia Sēnesi vahe 11. ʻA ia ʻoku hokohoko pē eni ia foʻi talanoa ʻi he Tohi Tapu, ē? Sēnesi vahe 3, kia Sēnesi vahe 11. Talanoa leva ʻIsileli, ʻoku lele mei Sēnesi vahe 12, ki he tohi Hiva ʻo e Hiva. Ko e foʻi talanoa hono tolu ia. Ko e talanoa ia ʻo ʻIsileli, ē? ʻA ia ko e talanoa ʻo ʻIsileli ia ʻoku toe kamata foʻou ʻa e ʻOtua. ʻO tau ʻilo leva ai tā ko e palani ʻa e ʻOtua ia ki māmani ke fokotuʻu hono puleʻanga. Ke tau nofo ai ʻo tauhi ai, ʻa ia ko e tau pehē, ko e hā e palani ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni. Ke fokotuʻu hono puleʻanga, ke nofo ki ai hono kakai, ʻo nau tauhi ai ki he ʻOtua ko e tuʻi ia e puleʻanga. Ē, tau ʻilo ai mei he talanoa ʻo ʻIsileli. ʻA ia, naʻe fai tau ʻilo, ko e palōmesi ko ē kia ʻEpalahame. Sio, palōmesi ko ē kia ʻEpalahame, ki he meʻa lalahi ʻe tolu ai. Ko e ʻuluaki ko e fonua. Tau ʻilo leva ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e feituʻu. ʻUhinga, ē? Ko e palani ʻa e ʻOtua, ke ʻi ai e fonua. Te tau nofo ai mo e ʻOtua. Ua, ʻe ʻi ai e fuʻu kakai tokolahi. Te u hanga fakatupu koe mo fakatokolahi. ʻA ia ko e fuʻu kakai ia ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Te nau ko e kakai ia ʻo e fonua, pe ko e kakai ia ʻo e puleʻanga. Pea ko hono tolu, te u hanga ʻo fakamonūʻia ʻiate koe ʻEpalahame ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻA ia ko e monūʻia, ʻe maʻu ia he kakai te nau nofo, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko e fuʻu puleʻanga lahi ia ko ē ʻe nofo ʻi he fonua ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo palōmesi kia ʻEpalahame. Ko e ʻuhinga meʻa, ē? Ko e fonua ia ʻe fakamonūʻia. ʻA ia ko e palani ʻa e ʻOtua ʻoku fokotuʻu ʻi Sēnesi vahe 12 veesi ʻuluaki ki he 3. ʻOku ʻi ai, ē? Foʻi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku ou lau ki ai. Sai. Kapau te tau fakakaukau ko e Tohi Tapu ko e foʻi malanga. Mei Sēnesi ʻuluaki ki he Fakahā vahe 22. Ko e veesi malanga ʻa Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 3. Koeʻuhi he ko e toenga e Tohi Tapu, ko e fakamatala pē ʻo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e fonua ko ē naʻa ne palōmesi kia ʻEpalahame. ʻA e fonua ko ē ʻe nofo ai hono kakai. Mo ne hanga ʻo fakatupu foʻou hono kakai ke nau nofo he fonua ko ia. Mo ne hanga ʻo ʻomai e monūʻia ko ē naʻa ne talaʻofa kia ʻEpalahame, manatuʻi ko e fakamalaʻia ē naʻe tō ki he faʻahinga tangata ʻi he tō. ʻE fakamalaʻia e kelekele, fakamalaʻia e meʻa kotoa. Ko e monūʻia ia ʻi he taimi ni ʻe maʻu ia ʻia ʻEpalahame. ʻI he fonua ko ē ʻoku ʻange mo e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa ki he ʻOtua kia ʻEpalahame, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga hoko mai ʻa Sīsū ko ē, ʻene kamata pē ʻa Sīsū pea ne pehē kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea tau pehē, ʻe anga fēfē hoʻo fakakaukau ko e meʻa naʻa mo ʻamanaki ki ai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOsi palani pē ʻOtua ʻo fakataipe pē. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo palani mei he kamataʻanga. Ko e meʻa naʻa ne palani ko ē ʻia ʻEpalahame, ē? Sai. Hanga leva he ʻOtua ʻia Tēvita ʻo fakatapauʻi mai kiate kitautolu ko e ʻuhinga e palani, ko e puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Manatuʻi e palōmesi ko ē naʻe fai kia Tēvita, 2 Samiuela vahe 7, veesi 12 ki he 16, ē? ʻA ia ʻoku pehē ko ē ʻe he ʻOtua kia Tēvita, hili eni te ke pekia koe, ka ʻe ʻi ai e tokotaha ʻe haʻu mei ho manava. Ko ia ia te ne langa e fale maʻaku. Pea ko hono taloni te u fokotuʻu ia ʻo taʻengata. Mahino leva kiate kitautolu, tā ko e palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻEpalahame, ʻo e fonua mo e fuʻu puleʻanga lahi mo e monūʻia. Ko e palōmesi ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga taʻengata ia ʻo Tēvita. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻe tuʻi ki ai ʻa e hako ʻo Tēvita. Tēvita. ʻA ia, ko e hako ʻo Tēvita te ne langa e fale ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ko e langa temipale fakaʻofa he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke fai noaʻia ia. Ko e hako pē ʻo Tēvita ʻoku nau langa meʻa ko Tēvita naʻe tala ki ai, ko hono hako, te ne langa temipale. ʻA ia ko e ongo temipale lalahi ʻe ua naʻe langa he Tohi Tapu. Temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, naʻe fakaʻauha ia ʻe he kau Pāpilone taʻu 586 K.M. Fakaʻauha e temipale ko ia. Fakaʻauha e talanoa ʻa ʻIsikeli vahe 10, ki he hāʻele ko ē taloni ʻOtua mei he loto temipale. ʻA ia foki naʻa nau vaʻinga ʻaki. Pea pehē leva he ʻOtua, te u hanga fakaʻauha e fale ko eni, koeʻuhi ke ʻoua te mou toe falala ki ai, naʻa nau, ʻo nautolu ia ʻa ia ʻoku talanoa ki ai Selemaia vahe 7. Naʻa nautolu fai kovi he Mōnite ki he Tokonaki, pehē mai he Sāpate ʻo tuʻu ai pea nau pehē, ʻō, kuo tau hao mei heʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau toe hoko atu ʻapongipongi. Temipale. Hanga leva he ʻOtua atu, ka ko e talanoa ko ē ʻIsikeli 10, ʻoku ou faʻa lau maʻu pē pea u māfana. He ʻoku pehē, naʻe mahiki hake e taloni ko ē ʻOtua, naʻe tuʻu ko ē he loto fale. ʻO ʻalu ʻo tuʻu pē he tāmui ʻo e fale. Hangē pē ʻoku ʻikai ke siʻi fie mavahe ʻOtua mei he fale pē foki eni ʻe taha ʻi māmani. Naʻa ne pehē ʻOtua ʻe nofo ai. ʻE tuʻu ai hono hingoa taha. Teʻeki ha toe fale langa ha tangata ʻi māmani pehē ʻOtua ʻe tuku hono hingoa ai, ko e fale pē ko ē naʻe langa ʻe Solomone. ʻE hāʻele e fuʻu taloni ʻOtua, ʻoku pehē ko e fuʻu taloni fakasaliote ko ē naʻe sio ko ē ki ai ko ē ʻa ʻIsikeli ko ē he vaitafe ki. Ē? Hāʻele e fuʻu taloni ʻo tuʻu. Tuʻu pē he tāmui e temipale ʻo sio pē ki he temipale. ʻOsi. ʻE hāʻele atu e fuʻu taloni ʻo tuʻu mei he moʻunga ko ē fakahākea ko e moʻunga ʻŌlive. Hangē pē ʻoku ʻikai ke siʻi fie mavahe ʻOtua mei hono fale. Ē? ʻA ia foki ko ʻene ʻalu, ko ʻene mavahe mei hono fale, kae fakaʻauha hono fale. Koeʻuhi ko e angahala e kakai. Angahala. Ē? ʻOku ou faʻa lea ko ē ki he kau Tonga ke ʻoua te nau pōlepole pē naʻe tuku hotau fonua ki langi. ʻOku ʻikai ke hao ha taha ia pē naʻe tuku e fonua ki langi. Ko e fale ia naʻe hifo mai langi ʻo nofo ai. Naʻe pōlepole ʻa ʻIsileli pē tuʻu e fale, nau pehē nautolu te nau fai angahala pē nautolu ʻikai pē ke hanga he ʻOtua fakaʻauha kinautolu. Koeʻuhi ko e tuʻu e fale ʻo e ʻOtua hono lotolotonga. Naʻe hanga he ʻOtua fakaʻauha fale. Hāʻele, pea hāʻele ai pē e fuʻu taloni ʻa e ʻOtua, pea talaange leva ʻe ia kia ʻIsikeli. Kuo u hāʻele atu au mei hē, te u ʻalu atu au ʻo nofo mo kimoutolu ko ē fakahē, ke u hoko ko homou potu tapu. Pea ne toki palōmesi leva ia vahe 36 ko ʻIsikeli, ʻe ʻi ai e ʻaho te u toe foki mai. Pea te u haʻu ʻo nofoʻia hoku fale, pea te u fai fuakava taʻengata mo hoku kakai, pea ʻe ui e kolo, ko Sihova, ko ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Koeʻuhi he nofo maʻu ʻa Sihova mo hono kakai. ʻA ia, tau ʻilo tautolu ʻoku hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻImanuela ia, ko e kiate kitautolu e ʻOtua, ē? Pea tau nofo heni mo Sīsū, ʻoku palōmesi mai ʻa Sīsū, te ne ʻiate kitautolu ʻa e ngataʻanga ʻo māmani, pea ʻikai ngata ai ka tau ʻamanaki lelei ki he taimi ko ē ʻe fai ai e fakatupu foʻou, ē? Sai, ʻa ia ko e talanoa hono tolu, e talanoa ʻo ʻIsileli. Ko e talanoa ia e palōmesi ʻa e ʻOtua, mahino leva kiate kitautolu ai, ko e palani ʻa e ʻOtua ke fokotuʻu hono puleʻanga, ke fakahū ki ai hono kakai, ke nau tauhi ai kiate ia ʻo taʻengata. Amen. Pea ne hoko ko hono kakai, pea ne hoko ia ko honau ʻOtua. ʻIo, to worship, to worship him. That's right. Yes. Hā meʻa ʻoku tau lava fakapapauʻi ko e meʻa ia. ʻIa Fakahā vahe 22 veesi 3. ʻOku pehē leva e talanoa ʻa Sione, pea te nau mamata ki hono fofonga, pea te nau tauhi kiate ia ʻo taʻengata. Mahino leva kiate kitautolu, ko e tumuʻaki ia ʻo e palani ʻa e ʻOtua naʻe fai talu mei he kamataʻanga. Amen. Mai hono kakai ki hono puleʻanga, ke nau mamata kiate ia, ke nau tauhi kiate ia ʻo taʻengata. Ē? ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku tau fiefia, ʻa ia ko tau pehē kiate kitautolu, kapau ko ia, tau tonu ke tau fiefia he fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Tau tonu ke tau fiefia he tukulolo ki heʻene folofola. Tau tonu ke tau fiefia he faʻa talanoa ki hotau ʻOtua ʻaho kotoa pē. Ko e meʻa ʻe fai ʻi hēvani. Amen. Talanoa pē ki hotau ʻOtua ʻaho kotoa pē, te tau fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. ʻA ia ʻoku tonu ke tau fiefia he ʻū meʻa ko ia he taimi ni, ke mahino ko e kakai kitautolu ʻoku ne ʻave kitautolu ki hono puleʻanga ke tau nofo ai. Ē? ʻUhinga pē. ʻA ia, ko e talanoa hono tolu, ē. Talanoa hono fā leva, ko e talanoa e kau palōfita. ʻA ia ʻoku kamata mei he tohi ʻAisea kia Malakai, ē? ʻAisea kia Malakai, ko e talanoa hono fā, ē? ʻA ia ko e talanoa e kau palōfita, ko nautolu pē ʻoku nau hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ʻi ʻIsileli. Ko e fokotuʻu ia ʻi māmani hono puleʻanga, ka ʻoku sio ia ki he puleʻanga fakaʻitāniti ʻo e ʻamui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku sio ki ai, ʻa ia ko Selemaia, ʻoku sio Selemaia ki Kovinānite foʻou, ē, te tau fai kovinānite foʻou. ʻOku sio ʻa ʻIsikeli, ʻe toe hanga he ʻOtua ʻo ʻomai hono kakai ki honau fonua, te ne fakamaʻa honau loto, te ne toʻo e loto maka, te ne ʻomai e loto kakano kiate kinautolu, te ne sio ʻa Sakalaia, ʻe haʻu mo e ngaahi kakai kehekehe, te nau sio ki he kakai ʻo ʻIsileli pea te nau pehē, ʻō, te tau ō mo koe ke tau ō tauhi ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Sio? ʻA ia ko e kau palōfita ʻoku nau sio fakalaka nautolu ki he ʻamui, ki he ʻaho ʻe tānaki mai mei māmani e kakai ʻa e ʻOtua ki hono puleʻanga, ke nau nofoʻi hono kakai. Ē? Talanoa hono fā. Talanoa hono nima leva, talanoa ʻa Sīsū Kalaisi, kosipeli leva ia. ʻA ia ko Mātiu ia, Maʻake, Luke, Sione. Ē? ʻUhinga pē, ē? Yes. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ko e fakakakato ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe sio mai ki ai ʻa ʻEpalahame mo Tēvita. Ko e puleʻanga taʻengata ē, ko e meʻa ʻoku kamata ai pē ʻa Mātiu ʻo tala mai, ko e tohi hohoko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko e hako ʻo Tēvita, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ē? Ko e mahino leva kiate kitautolu, ʻoku fakakakato ʻia Sīsū ʻa e talaʻofa ko ē naʻe fai kia Tēvita, ʻa e puleʻanga taʻengata. Ko e hako eni ʻo Tēvita ko ē ʻoku pule ki he puleʻanga taʻengata. Pea ʻoku ʻikai ngata ai, ka ʻoku fakakakato mo e talaʻofa kia ʻEpalahame. Ko e fuʻu puleʻanga lahi eni. Ko e fuʻu puleʻanga eni fakamonūʻia e kakai kotoa pē, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku huokau ki he puleʻanga ko ia. Ē? Hāʻele ʻa Sīsū ʻo pekia. Koeʻuhi ko ʻene pekia, ke fakaofi kitautolu. Ko e hala ē, ʻa ia ko e, kapau te mou lau ko e tau ʻoatu ki he talanoa ko ē, ngaahi talanoa ko ē ʻo e pekia he ngaahi kosipeli. Kapau te mou fakatokangaʻi e talanoa ʻo e pekia, ko e foʻi meʻa pē taha ʻoku tuʻu mai he ngaahi talanoa. Naʻe ʻikai ke ʻilo ha kovi ia naʻa ne fai. Heʻene pekia. He ko e pekia ʻa e tonuhia maʻa e kau halaia. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, 1 Pita vahe 3 veesi 18. Koeʻuhi ke fakaofi kitautolu ki he ʻOtua. ʻA ia mou fakakaukau, ko e meʻa ko ē naʻe mole ko ē he kamataʻanga he tō e tangata, ko e mole ʻetau feohi mo e ʻOtua. Ko ia eni ʻoku toe ʻave tautolu ʻo fakaofi ki ai. ʻEtau feohi mo e ʻOtua. Kuo fakaofi ʻaki kitautolu e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke tau kau, ē? ʻA ia ko e talanoa hono nima ia. Talanoa hono ono leva, ko e kuonga fakamui. Kuonga. Kuonga fakamui, ē? Ko e talanoa e kuonga fakamui. ʻA ia ʻoku lele foʻi talanoa ko ia mei he Ngāue vahe ʻuluaki, ʻo tuku kia Fakahā vahe 20. 20. Kātoa e ngaahi tohi ko ē ʻoku tuʻu ko ia, ko e ngaahi tohi ia, ko e talanoa hono ono. Ko e ʻuhinga, ē? ʻIo. ʻA ia ko e kuonga ē ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku kamata pē ʻa Ngāue vahe ʻuluaki, ʻe hāʻele hake ʻa Sīsū, Ngāue vahe ʻuluaki, hāʻele hake ʻa Sīsū, pea talamai ʻe he ongo ʻāngelo, te ne toe hāʻele mai pē ʻo hangē ko ʻene hāʻele hake, ē? Pea fakaʻosi ia kia Fakahā vahe 20, ko e talanoa e fakamaau. Pea te mou sio ki ai ko e hifo mai fuʻu taloni tetea, pea fai fakamaau, pea lī ʻa Hētesi mo mate, mo tēvolo, mo e palōfita loi, ki he ano afi. Ko ia kotoa pē naʻe tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko nautolu kotoa pē naʻe ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui naʻe lī mo nautolu ki he ano afi. Ē? ʻA ia ko Fakahā vahe 20 ko e kuonga fakamui ʻoku tau nofo ai tautolu ko eni. Ko e kuonga ʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ki he kakano kotoa pē. ʻIkai ngata ai ko e kuonga ia e kosipeli, mou ō ki māmani. Te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e kuonga ia ko eni ʻoku tau ʻi ai, ko e kuonga hono malangaʻaki e folofola, ʻoku lea ki ai ʻa Paula kia Tīmote. Ke malangaʻaki e folofola, ko e ʻuhinga ki he Tohi Tapu, ē? Manatuʻi ko e ʻosi pē ʻene tala mai ko e potu folofola kotoa pē kuo fakamānavaʻi mei he ʻOtua, ʻia 2 Tīmote vahe 3 veesi 16 mo e 17, pea tala mai leva vahe 4 veesi 1. ʻIo, ko e potu folofola, mou malanga ki he folofola. Ke faingamālie, mo e ʻikai ha faingamālie, akonaki, valoki, fakaʻilo hala, fakatonutonu. He kuo hoko mai e kuonga ē ko eni ʻe leʻei he kakai, ʻikai ke fie fanongo e kakai ki he akonaki moʻoni. Meʻa ʻoku tau nofo ai he ʻaho ni, ʻikai ko ia? ʻIo. ʻIkai ke fie fanongo e kakai ki he akonaki e folofola, ʻoku takitaha fili pē ʻene faiako ʻoku saiʻia mei heʻene tala mai. Ka pehē leva ʻe Paula, ka ko koe, ʻatamai lelei he meʻa kotoa pē, kātaki e ngaahi kovia, fai e fatongia ʻevangeliō, fai ke kakato e fatongia. Ngāue fakafaifekau, ē? ʻĒmeni. Ko e kuonga fakamui ia ko eni ʻoku tau nofo ai, ko e kuonga ʻeni ʻo malangaʻi e kosipeli ki he kakano kotoa pē. He kuo ngāue mai e Laumālie ke fakahū kitautolu ki hono puleʻanga, ē? Pea ko e talanoa hono fitu leva, ko e talanoa e fakatupu foʻou. ʻA ia ko Fakahā vahe 21 mo e vahe 22. Ko e fakatupu foʻou ia ʻoku sio ʻa Sione ke hifo mai e kolo foʻou, Selusalema foʻou mei he langi. ʻA ia ko e kahaʻu e Kalisitiane kotoa pē ko e kolo ko ia. Ka kitautolu tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kolo ē, pea talamai leva ʻia Fakahā vahe 22, veesi 16. Monūʻia ka ko kinautolu kuo fō honau kofu fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami. He te nau hū he ngaahi matapā, pea te nau kai he ʻakau ʻo e moʻui ʻi he kolo. ʻA ia ko e pau ke fō hotau kofu fakahinehina e taʻataʻa ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē? ʻE tau lava fēfē ki langi, ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki ai, ē? Hallelujah. ʻOku totonu ke tau kole ʻaho kotoa pē ki he ʻEiki, ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Molemole. He ʻaho kotoa pē, ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui he taʻataʻa ko ia. Ke ʻoua te tau toe foki ki heʻetau tōʻonga moʻui kimuʻa. Kae ngaohi kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau ʻāsili hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko hotau kolo ʻoku tuʻu ʻi langi. ʻOku tau tali ke haʻu mei ai ha Fakamoʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne liliu hotau anga kakano ko eni. Ke ala anga mo hono anga langilangiʻia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa Sione, ʻuluaki Sione vahe 3, ē? Ko e ʻaho ko ē te tau mamata ai ki he ʻEiki, ʻe liliu kitautolu. Ke tau tatau tofu pē mo ia. ʻI hono langilangi. Ka ʻi he taimi ni, ʻoku tau sio ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē pea tau hiki mei he langilangi ʻe taha ki he langilangi ʻe taha. ʻOku ʻauʻau hotau kakano ʻi tuʻa, ka ʻoku fai pē hono fakafoʻou hotau tangata ʻi loto. ʻE he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē? ʻA ia, ko hotau kahaʻu ē, ko e meʻa te tau iku ki ai, ko e kolo ko ē te tau nofo ai mo hotau ʻEiki. Te tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Ē? ʻA ia ko e foʻi talanoa ia ʻe fitu. Fakatupu, Sēnesi ʻuluaki mo e ua. Ko e tō, Sēnesi 3 ki he 11. ʻIsileli, Sēnesi 12 kia 9 ʻo e hiva. Kau palōfita, ʻAisea kia Malakai. Sīsū, talanoa hono nima, Sīsū, Mātiu kia Sione. Talanoa hono ono, ko e talanoa ʻo e kuonga fakamui, kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ē? ʻA ia ko Ngāue vahe ʻuluaki ia kia Fakahā vahe 20. Talanoa hono fitu, ko e talanoa e fakatupu foʻou. Fakahā vahe 21, mo e vahe 22, ē? Ko e foʻi talanoa ʻe fitu, ʻa ia sio ʻoku mahalo ʻoku totonu ke tali ena hoʻo fehuʻi ʻuluaki ʻaʻau. Tau ʻi ē? ʻOku ʻi ai e kiʻi fakamatalaʻi mai pē ko e kiʻi meʻa, ʻoku teu ke fehuʻi mai pē. Ka ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai he ko tautolu pē ʻoku tau vahevahe fitu e ngaahi talanoa e Tohi Tapu. Ka ko e toe pau mana ko ia pē. ʻOku hangē pē kiate au ko e ʻaho ʻe fitu he kamataʻanga, ko e fōtunga pē ia ʻo e toenga, ʻo e fōtunga ʻetau fononga ʻi taimi. Ko e fononga ʻi taimi, ko e fononga mei he fakatupu ki he fakatupu foʻou. ʻO fou mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. Ko e ʻikai ke ha taha ia ʻe aʻusia e fakatupu foʻou kae ʻoua kuo fanauʻi foʻou ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fai hotau fakafoʻou. Ē? Ko e faʻu ʻa e ʻOtua meʻa kotoa pē naʻe fakataipe pē ʻa e meʻa kotoa ki he ʻaho ko eni, he? ʻA eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Ko ia, ko ia. Ke tau hangē ko e siasi. ʻIo. Ke tau fou mai ai hono fōtunga, ē? ʻIo. ʻO e fokotuʻu ʻo e siasi ko eni ʻosi ʻomai pē heʻene folofola. Talu mei muʻa. ʻA ia ko e foʻi meʻa foki ʻe taha kapau te mou fakatokangaʻi, ko e siasi ko ē Fuakava Motuʻa ko ʻIsileli ia. Ko ia. Pea ko e siasi pē ʻoku tau kau ki ai he Fuakava Foʻou. Ko e siasi ko ʻIsileli, ko e siasi ʻo e hako ʻo ʻEpalahame. Ē? Talamai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻia Kalētia vahe 3 veesi 28 mo e 29. Veesi 29. Ko e meʻa ʻi hoʻomou tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo mou hoko ai ko e fānau. Ko e fānau ʻa ʻEpalahame, ē? ʻEpalahame. ʻUhinga? ʻIo. ʻA ia ʻoku tau hoko tautolu ko e hako ʻo ʻEpalahame ʻia Kalaisi. ʻIo. Ko e ʻuhinga ia, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lea ki ai e kau palōfita Fuakava Motuʻa ʻi ʻIsileli, ʻoku ʻomai ia ʻo lea mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻia Kalaisi, ē? ʻIo. Haleluia. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi ai? Ko e, ʻo leva, ko e,